Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pv̀mrà wvnge. Gvray jejú rvtnø dèyaq gø Gvray svng mòngkà tiqyv̀ng mvngú lún rvtnø dvbònge. Mòngkà tálv́m vnvm vchvng rì gǿ rà mí gø Gvray jejú mòngzø̀ lòng let lúnnøng. Yàgú lèga 5 tut 1 ciq kèní rø̀lv́m íe. Mvgàm rìé, ètánøng namaq mvdv̀m tuqlv́m dwáshì we dvshà mvhøtlv́m rì rvtnø nàkiqnøng nø rv̀ngshvng èwànøng. Namaq pø̀yá pø̀nung rì nø bøpmá mì, namaq bèlaq laqtun rì gø mǿní èv́mà bǿshà, namaq gv̀msùng shérì gø shv̀mri lí v́m bǿà, wedø shv̀mri lí v́m bǿà lòng nø namaq mvrà chaqlv́m shvkse íá mì nø, namaq sha svng gø svmií døni dèbétnønge. Namaq lv̀ngdø̀m angni høq aqnà nìgø pø̀yá pø̀nung shøp èmvnshìnønge. Kulà namaq rvmá rì taq bv̀nlì wá dèzv́rnøng we lv̀ngzv̄ng rì svng màzíshaq èshøpshì bǿshà we zìbè nø vkiq lú ngì, shvrvtshúrì ang vkiqkà gø háng tvngpè Gvray vnà taq gòngá mì. Namaq nø rvgaq tø̀mø èv́m èaqnøng nø góngsha mapnøt taq dèshǿmshì bǿshà, shvtlv́m angni dvpvt namaq vdè svng dètøqshìnønge. Namaqí mvrà zìwvt vl rì svng kà èrvtnøng nø èshvt bǿshà we, angmaq nø namaq svng màtù. Shànshér lèga yayv́ng vrø̀ bǿshà rì nø mvgàm rì svng dvsha tnò we kà íe. Mònggàng rvgaq taq vsvng tiqmaq nø pvlàcè dang taq màmvgàm, góngsha dang wa mvgàm we svng rì v̄le. Vsvng werì nøt vne nø angmaq dá we pø̀là tung rìí dvkøqò rvtnø Gvray kaq mvsháò. Vzv̀ng kaq angmáí vhǿmlv́m svre dvké lòng svng gø angmaqí mvdǿ mò. Pàwalv́m wa nìnø angmaq Gvray nø gv̀msùng íāò rvtnø íe. Wervtnø wedø í vsvng kaq màdvshat mvdaq we, dvshat we mvshǿl mòngkà tiqyv̀ng íe. Kàngpè Yesu vl nila taq gø mvgàm rì vl yà ngì. Angmaq nø Gvray dang taq nøt mvlø̀m, angmaq dá lòng taq wa nøt shø̀m vsvng rì í yà ngì. Wervt Kàng Yesuí angmaq nø Gvray móngdàn svng gònglv́m vtv́ngshaq rvzaq we vsvng rì íe vl yà ngà. Wervt Kàngpè Yesuí gø mvgàm rì dang shø̀ nò we, angmaq svng dvsha tnò we kà shvbóng gø angkvt angkvt mvme kvt shø̀n yà ngà we shànshér lèga taq v̄le. Angmaq nø mvhøt longe. Angmaq vdá we pø̀í nøt shǿm dvzv́r mvlún lú ngò wa nø jaq vtvng shø̀n yà ngà. Laodicea shvngø̀mré svng kàngpèí shvràò we gø yadang íe. Angmaq nø shagóng dang wa mvgàme. Zø̀mlv́m lv́nglv́m vchézut pàí gø mvdv̀ng vdáe. Iwe pvlàcè lap nø góngsér í we vne mvyv̄ngshì we nemàn vsvng nøtyòr nøtdatlv́m døcha we dvshá dvré mvshá mvhoq svng rì í we angmaq svng dvshat yà ngà. Yàgú vl nila taq gø mvgàm rì nø angmaq pø̀ vdá mvgàmlv́m lòng wa dvzaqshì nø pvlàcè dang taq mvshá mvhoq í rvtnø angmaq svng zaqzaq wa nga nò we dvsha tnò we í yà ngì. Angmaq svng shvràò we kà nø angmaqí nø angmaq dvzøm vshú vshuqrì svng zìbè shvlá wa mvzíò rvtnø angmaq kiqkà Gvray tá bǿà vl yà ngà. Yalòng nø Kainí angnv̄m pè Abel svng shvt bǿà dvgvp Abel shvwi nø Gvray yv́ng kà shø̀n yà ngì padø íá mì. Wervt namaq nø dèshà lóngnønge. Namaq nàdánøng we dvpø̀ rìí gø dvpø̀ rì nø angshi vrøpshìlv́m í longe. Werìí namaq sha svng gø èkétnønge vl yà ngà. Vrá chuqciq taq mvrà zì màvl vsvng kaq nø namaqí kà èrvtnøng nø èshvt bǿshà we angmaq nø gar gø mvgarshì wae. Yalòng nø dvshà vsvng rì angmaq nø tvlē teqshìlv́m nònggùn màdá we svng wá dùe. Nøngmaqí mvshǿl yalòng kèní wálshá rà we nø pø̀ dálv́m dèzaqshì lòng vdá mègàm lòng nø mvrà mø̀í. Pàwalv́m wa nìnø vsvng kaq vdá dvzv́rlv́m nø ìshit ìgv̀n shvmá nàshú pè nø Gvray í we shànshér lèga mvmé yv́ng vshø̀ nòe. Iwe nøngmaq nø shagóng dang taq wa mvgàmlv́m dvzaqshàì nø pvlàcè dang taq vdálv́m màdvzaqshàì lòng nø Gvray mv́rdv̀ng taq mvrà gvbà íe wa lòng shvt rae. Wervt nøngmaq nø pvlàcè dang taq vdálv́m rvtnø gø rvtø̀ lushì nø tiqnini nø vjú wawa røt nø mòngkà rø weí rvtø̀ rì gø nøngmaqí zv́ng zǿmlv́ng lún ràe. Cúnshàì we lvpat taq nø shagóng mvgàmlv́m dvzaqshàì padø Gvray mòngkà cv̄nshì we, Gvray mòngkà mvngūshì we bv̀nlì rì taq gø ang lvbán gø ang shvlá gø rvtø̀ zíshì nø wedø dvzaqshì rae wa lòng nøngmaqí dvdvmlv́m dvshat we mvshǿl gø íe. Vrá gø shànshér lèga tiqciq rølv́m íe. Yàgú 5 tut 7 ciq vnvm vchvng rìé, kàngpè rá tuq daq høq nøt shèyv̄ngshìnøng rvmá tvmu wa svng í nø shø̄ nv̀mlat dǿng nvng lv̀ngdø̀m dǿm màle dv́ngte ang rvmá taqò pǿ we mvzí dvyø̀ rì shvrvtnv́m lúnlv́m rvtø̀ svng nøt shvyv̄ngshì pa càò padø, namaq gø nøt shvyv̄ngshìnøng nø, namaq nøt shèdøngshìnøng nø, namaq nøt shèdøngshìnøng kadø íe wani kàngpè tuqlv́m nø yùl ráì. Yayv́ngā kàngpè tuqlv́m dang nøt shvyv̄ngshì nø cà rà we dvshatkà gø yàgúí shø̀n yà ngà. Kàngpèí angò rvcv́ng cèrì svng lùlv́m ang vrá di daq lòng svng nø kadvgvp í we kagǿí gø mvsháò rvtnø, rvcv́ng cèrì nø nøt mvtìn dø càlv́m dvkv́m we kà íe. Yadang svng kàshvbóng kí dvshat we nø shø̄ nv̀mlat dǿng nvng lv̀ngdø̀m dǿng svng càò padø angni welòng svng càí wae. Wedvgvp Israel móng taq nø rvgaq shoqí rvtnø, dvrè dvyø̀ kapà gø kvt màshvla rvtnø, shø̄ zaq daq lòng svng wa càò we móng í yà ngì. Ang màí nø shø̄ nv̀mlat zaq daq dǿng svng dvduò nø dvyø̀ wønvm we wà yà ngà. Vrá vm shvrvtlv́m rvtø̀ taq gø lv̀ngdø̀m dǿng zaq daq lòng svng gvzá lømshì nø cà yà ngà. Yàgú lvpat taq rvmá wamrì nø gvray dv́nkà yalòng svng vlǿmshì nø tiqnǿng nø tiqnǿng shø̄ dǿng yaní lòng svng cà yà ngà we v̄le. Yalòng padø kàngpè ang vtv́ng daq lòng svng nøt shvyv̄ngshì dv̀ng kv́mnøt tvrà taq màngvt màwvlshì dø càí wa dvshat we íe. Kàngpè tuq daq we svng nø rvcv́ng cèrì mvril vrà mí shø̀ nò nø lømshì we cà yà ngà. Dèni welòng dø nøngmaq Kristu rvcv́ng cèrì gø angni yalòng svng cà nø tvlú dvgǿshìlv́m rvtnø dvshat we íe. Kàngpèí rvcv́ng cèrì svng lùlv́m vtv́ng daq we yalòng svng kadvgvp gø dvdvm mì nø kv́mnøt tvrà taq dvtǿng dvtéshì ràe. Kàngpèí lù daqì we angni angyaq welòng svng dvdvm nø kàngpè nvng vzø̀mlv́m, kàngpè nvng vcv̀nlv́m dvzaqshì ràe wa dang dvshat we mòngkà íe.